one county ya Kisii ekero nkurigeri kurwa sende nchomanyete igonganyete ndorenga aba member of county assembly ekero bagwetie budget ebintu byacha gokorunsa budget eri mbarigereri nabo bire mbyakorwa nabachiranete chibesa nchiairwa onye chiairu irengagire esirimbi yakwa tinta getinje siasa yogoteba nga chibesa tencho tiajire irenga ngoira ngai chibesa tencho chiairanire treasury irenga ndi chiachete ntota geti eitali siasa engiya bono koko oversight igotakero tware egento keri noroja omomura naro korugundindi nyoro korugwiko yaria mwanjete sana ekera gukwana chifiga you know china umubaro wechi namba nabo tutagere tutware siasa ere gogoteba nga chipillion cheito isato nyarebe nalo kantu gochiboria chikaenda asegete ine oversight ngetoma kubori nyarebe ngikware koirira chibesa chiaba Kisii county yateba nga naro chigoko echiaroche chirecord chiro inje naigure chi hiase yabasongo bagoteba yani amangana gukwanu atabwati evidence atabwati ngegento gego parking anerega so asing currency tenko oversight yabarayi abara office senator wikinganse konye oversight namanya gocha bono kurigeria office governor igongo teba nga museneta tara oversight mu governor burunge omo governor ebintu ebyakoleta omo MCA nero takire kobeke sirimbi yaye mutulitangani egente kega ukialenge yechibasa chi milioni 4 lakini chi milioni chatumekane ya mu milioni 3 ntoro cha sichete ingi kegendereteke ono lironi na kimogota nga murabara yaba ya murovisi muri goturangera intu toikaranze tokwanenga togatebania torosi stadium gete mwaka gete financial year gete omwaka oyo erire ntokoreti gente ekyo ingi gekoera gitakoretu twamanya koteba nga governor inchu turangeri tokwane na kibono governor egento keria kiare gokorwa egetikeri kiendege kiare kwagajunyanguso ngikiabete kaba no eresa na into kero tokoenda guchiga mashinani twatebye bananchi na litora konye na inde ko oversight ali atemba bweka tali mweshimigo momwema bweka tali omwe MCA bweka county ne ya ito twins egero toko turosie gento kerige kurugwe getachonsa likia mache tori weta nga baba ina mangane county jitima ite egetaje ke dogere pade county ine county kere injuro gerero abuna bago korano ene mix yes meet ne no muchanga ne kogoto na ekwa mako baba na bekali gabori igomete gwato konyere kubete firimbi muno ebintu byakora burungi igo nakota bangeto bauti nerororo ase amangana yoko oversight account go oversight ya barabara obisi na korrekana ko barwana go korrekana ko rwana okurwana tali ko oversight okuramo murai oliota kere ko oversight okutali ko oversight omugambi kamba mubutwaro mukutano onye kuoboire ngobishiengo cyure kubegerwete ko gwikonyore gwikaransero musumari igende getimu omerane usumera na sara basongo bakuruka neutral place kwana igoriye county involve abantu bonse igona litokoreta magendro burunge nari bono tukumanya ngeke twakorire intwakorete ko kuba kibasanchi yakete omwako goja na kitugoja gutanga number 1 totale like that na bono na nindoche metanda ikonyagweta tindanyora insanga enda guchiruguraria ebiragitambire byaroreka nibe yelo ebiya biroberete biroberete to that biragitambiro bireruguraria bono biragitabya kirebiya bono mwete tinda amanyanga ebiragitebi ne contract yaje de kabekali usene serikali ye county onye ne serikali ye county erebuya bona serikali ye county yeje turangire tenge biragitebi byacha iko binganie biragitabire gusenkianda chi constituency kianda chire county ya Kisii ekiragiteke gero koraiga tokicha kwenda constituency gete iga ekero bono tucha kungura chi paraiga bono liba twali utumia chibesa chinganiga tucha utumia chinganiga tokoreiga umaete binte ibona bitu igo bono tugutarira tumayo de karati gango ya igo goto chikwenda asara gise gerega kwarorire bone bintu na bikogenda igo ngamangana gakoreka nebunari tore twatebigwa
twache twikaransa kero twikaransire twakwana twateba ng'ayumbuya bono chipara na kibigo cha kung'ura bigo cha kung'ura ward ya mo byakora byamakwande yende ose bikobagano kere ward ose kere constituency you know inje ngatene oversight